Аԥсшьара мшқәа рышьҭахь адепутатцәа макьана асессиа мҩаԥырымгаӡац, аха аусутә еилацәажәарахь ааԥхьара ирҭеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра анапхгаҩы. Еилыркаарц рҭахын иааиуа ашықәс азы имҩаԥгахо апарламенттә алхрақәа ирылагаанӡа ауааԥсыра атәылауаҩ шәҟә ҿыцқәа рыҭара иахьӡо-иахьымӡо. Аслан Кобахьиа иҳәеит, иахьазы аҳҭнықалақьи Аҟәа араиони руааԥсыра атәылауаҩ шәҟә ҿыцқәа роуратә аҭагылазаашьа шыҟоу. Апаспорт ҿыцқәа ргахьеит 300-ҩык инарыцны. Уажәы апаспортқәа ахьрырҭо аусбарҭақәа амыруга ҿыцқәа рыла еиқәдыршәоит ареспублика мрагыларахьтәи араионқәа рҟны. Иааиуа амчыбжь азы Урыстәылантәи иаауа аҟазацәа атехникатә мыругақәа реибыҭара иалагоит. Ари аус иадхалар ауеит ҩымчыбжьа инареиҳаны ҳәа азгәарҭеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәа. Адепутатцәа убасгьы иазҿлымҳан Аԥсны инхо аԥсуаа рахьтә шаҟаҩы амилаҭтә паспорт рымоу. 90 000-ҩык аԥсуаа паспорт роуп. 5000-ҩык инреиҳаны тәыла ииз аԥсуаа паспорт роуп. 2800-ҩык абаза Нхыҵ Кавказ инхо ҳашьцәа ирохьеит аԥсуа паспорт. Аилацәажәараҿы убасгьы иазааҭгылеит уаанӡа закәантә шьаҭада амилаҭтә паспортқәа зырҭаз рызҵаара, ари аус аҭҵаара ахьынӡанаргахьоу. Адепутат Валери Кәарҷиа еиликаарц иҭахын ареспублика араионқәа рахь иаауа, мамзаргьы инхо анцәа имҵаныҳәаҩцәа ара рыҟазаара азакәан еиланаго еиланамго. Аслан Кобахьиа иҳәеит ари азҵаара хымԥада азҿлымҳара шаҭаху, амилициа аусуцәа адҵа шрыҭаху дара рхаҭарақәа рышьақәыргыларазы. Адепутат Саид Ҳаразиа иазгәеиҭеит, анцәа дхазҵо рымаршәа кны ишрацәажәатәу, избанзар жәытәнатә аахыс Аԥсныҟа иаауан анцәахаҵаҩцәа. Аминистр иҳәеит урҭ ауаа ишакәым аӡәгьы драцәажәаран ишыҟам. Ара рыҟазаара азакәан еиланагозар, ҳаԥхьаҟа рхы шымҩаԥыргаша атәы шраҳәахо. Иазгәаҭатәуп 2017 шықәсазтәи апарламенттә алхрақәа рыҿҳәара аҟынӡа џьоукы атәылауаҩ шәҟә ҿыц агара иахьымӡар, абжьыҭара азин шыҟоу уажә иҳамоу аԥсуа паспорт ала. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа дызлахәны имҩаԥгаз апарламенттә еилатәараҿ убасгьы ирзааҭгылеит атәылауаҩ шәҟәы ауааԥсыра рыҭара ишьҭнахуа егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.